صاحب هذا المقام الجد عبد، زوجته الوالد أحمد والعبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، سر الفاتحة. الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه وعن عبد الرحمن بن سمرة. Ya. Lan saking Sayyidina Abdurrahman bin Samurah. Abdurrahman bin Samurah. Qala, dawuh sapa Sayyidina Abdurrahman bin Samurah. Qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rupane dawuh, "Wa idza halafta," lan ari kalane sumpah sapa sira, "ala yaminin," ing atase perkara kang den sumpahi, yakni ala mahluf minhu. Halafta, saongghuna lafata mahluf, sesuatu yang disumpahi, ala yaminin, ing atase perkara kang den sumpahi, yakni mahluf minhu, bareng se gabay napa asompa, sesuatu se esompae. Lah, me' ngangghuy lafat yamin, me' bânnè mahluf, anèka èkoca' yaminan majazan. Yaminan majazan, majaz, pinjaman, lafat ngènjhâm. Lafat dhibi' aslina halafta ala mahluf minhu. Bâ'na mon asompa atas sesuatu sè èsompaè. Lafat è kanto ala yaminin, merghâna èkoca' yaminan majazan. Mon yamin dhibi'na ma'nana, yamin adalah sumpah. Halaf ma'nana sumpah, maghi bâdâ yamin, anèka èkoca' napa? Majazan. Wa ra'aita, lan ningali sapa sira, ghairaha, ing liyane, ghairaha, ing liyane, ningali ghairaha, ing liyane, napa niku, yamin, khairan, ingkang luwih bagus, minha, tinimbangane saking yamin. Ya napa, nek sampeyan ndelok sesuatu perkara sing luwih apik tinimbangane perkara sing disumpahi. Fakaffir, mongko mbayaro kafarah sapa sira utawa nebusa sapa sira, nebus an yaminika saking supoto saking sumpah sira. Wa'ti, lan nekanono sapa sira alladzi ing perkara huwa kang utawi alladzi iku khairun kang luwih bagus. Wa'ti, lan nekanono sapa sira, maknana wa'ti nekanono yakni ngelakonono, yakni if'al. Ya, mendatangi, yakni melakukan sesuatu yang dianggap lebih baik sesuatu tersebut daripada apa yang telah yang disumpahi. Wa'ti, tsumma'ti, lan nuli kari-kari teka nekanono, yakni ngelakonono sapa sira alladzi ing perkara huwa kang utawi alladzi iku khairun kang bagus. Wa fi lafdzil Bukhari, lan iku kasebut ing dalem lafate Imam Bukhari, fa'ti, bânnè wa'ti, berarti ngangghuy fa, ya. Neng lafate Imam Bukhari ngangghuy fa, fa'ti, mongko nekanono sapa sira. Alladzi ing perkara, ana panyamana nèka perbedaan di antara lafata neng yattas nèka takdimu takfir, mendahulukan kafarah, alal, yakni alal yamin, mendahulukan kafarah daripada sompa, menerajang sompa alal hanath. Mon neng kanto, enten kafarah kadâ', baru al-hanath, takdimu takfir. Mon sè è attas nèka fakaffir, wa'til ladzi, mon sè kanto fa'til ladzi wa khair, wa kaffir an yaminik. Oh, sè nèka padâ, sè bâbâ sè ta' padâ. Wa fi riwayatin, lan iku kasebut ing dalem siji riwayat, li Abi Dawud, kaduwè Imam Abi Dawud, fakaffir. Nah, bânnè fa'ti, tapè fakaffir, bayar kafarah dulu, bâjâr dhindhâna ghâllu, baru kemudian apa? "Tsumma ati alladzi huwa khair." Baru kemudian ngalakonè parkara sè èsompa ghellâ'. Nah, nèka penjelasan dâ' budi nèka. "Fakaffir," mongko bayar kafara sapa sira, "an yaminika," saking sumpah sira, "tsumma ati," nuli kari-kari ngalakonono sapa sira, "alladzi," ing perkara, "huwa," kang utawi alladzi iku khair, bagus, "wa isnaduhuma," utawi sanadè karu-karune riwayat sing dhi' dhukur niki, baik Bukhari atau Abi Dawud, huma iku sahihun, sahih. Masyaallah. Dari Sayyidina Abdurrahman bin Samurah radhiyallahu ta'ala anhu ardhah. Beliau menjelaskan tentang hukum dhindhâna orèng asompa. Ya, sompa palsu. Sehingga sompa ghellâ' èperberat pajhât dhinèng aghâma, dhinèng syariah, karena sopajâ orèng ghellâ' ta' biyasa asompa, ta' mangobral sompa, ta' loman è dhâlem asompa, lebbi berhati-hati è dhâlem asamajâ ngangghuy sompa. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Idza halafta ala yaminin," jika engkau bersumpah atas sesuatu yang engkau sumpahi, ay mahluf, ala mahluf minhu, "wa ra'aita ghairaha khairan minha," dan engkau memandang atau melihat, menilai sesuatu yang engkau sumpahi tadi itu lebih baik, melihat ada sesuatu yang lebih baik daripada sesuatu yang disumpah, "fakaffir," maka bayar kafarah, "an yaminika," sebagai tebusan daripada sumpah, "wa'til ladzi huwa khair," dan kerjakan sesuatu yang engkau anggap itu lebih bagus daripada sesuatu yang kau sumpahi. Pertama, dari hadis nèka, anèka adalah dalil bahwa wajib hokomma orèng majâr tebbusna sompa. Wajib hokomma. Wajaba, dalil ala wujubit takfir. Nèka wajibhâ nerrangaghi tentang hokomma wajib majâr kafarah tebbusna sompa. Wajib èbâjâr tebbusna sompa nèka. Napa tebbusna sompana ghellâ'? Dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, Bismillahirrahmanirrahim. "La yu'akhidzukumullahu billaghwi fi aimanikum, walakin yu'akhidzukum bima 'aqadtumul aiman. Fakaffaratuhu it'amu 'asharati masakina min awsati ma tut'imun, min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqabah. Faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam, dzalika kaffaratu aimanikum idza halaftum, wahfadhu aimanakum, kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun." Sè artèna Allah tidak menghukum kamu disebabkan sumpah-sumpahmu yang tidak dimaksud untuk bersumpah, aghâjâ' atau tidak sengaja. "La wallahi," demi Allah enjâ'. "La wallahi, la, wallah, na'am wallahi, wallahi na'am." Bânnè sajjhâ asompa, coma terlanjur ngucapaghi kata-kata sompa. Anèka ta' èbitong bi' Ghustè Allah, bân Allah Ta'ala ta' natrapèn, ta' menghukumin orèng ghellâ' wajib majâr kafarah. Ta' èangghep malanggar orèng nga' nèka. Ha, karena napa? Karena abâ'na ta' amaksud, ta' atojjhuwân asompa. "La wallah, na'am wallah." Nah, karena ta' bâdâ, napa nyamana, ta' sengaja untuk asompa, maka ta' èangghep nerajâng sompa. "Walakin yu'akhidzukum bima aqadtumul aiman." Akan tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan hukuman kepada orang yang bersumpah. Aqadtum. Bâdâ sè riwayat laèn sè abâca tadâ' tasydidda. Aqadtum. Bâdâ aqadtumul aiman, bâdâ aqadtumul aiman. Dâri akad. Aqadtumul aiman. Ètalè'è. Nah, mergana akad nèka, maknana akad dhibi' nèka adalah nalè'è. Mengikat. Aqadtumul aiman, aqadtumul aiman, kennèng. Kennèng èbâca aqad, kennèng èbâca aqad. Aqadtumul aiman. Bânnè Honda Accord, bânnè. Aqadtumul aiman otabâ aqad. Aqad nèka lafat akad. Akad nèka dâri lafat al-aqdu. Aqdun nikah. Jual beli jhughân bâdâ akad. Akad jual beli. Neng dâlem pernikahan jhughân bâdâ akad. Akad nikah. Mergâna akad nèka, la, neng dâlem aghâma jhughân bâdâ akad. Nyamana akidah. Nah, akidah nèka jhughân dâri lafat akad. Akidah nèka sè nalè'èn ka iman. Ketika akad nèka locot, akidana nèka ta' bhendher, Islamma locot. Hah? Imanna jhughân noro' locot. Mergâna èkoca' akidah dâri lafat aqad. Aqada, al-aqdu, mengakad atau mengikat. Islam pun jhughân bâdâ akidah. Akidah nèka sè nalè'è. Nalè'èn iman, nalè'èn Islam. Ketika akidana rosak, ngaranèn sowarghâ jiyâ tadâ', ngaranèn Al-Qur'an jiyâ palsu, ngaranèn Kanjeng Nabi nèka ta' menjamin keselamatan sebagaimana video-video sè beredar. Tidak ada satu pun ayat yang menjelaskan Nabi Muhammad, mat-Muhammadan malah. Muhammad itu menjamin keselamatan. Ajib. Akidana rosak nèka, hati-hati. Nèka ta' èborgol, Pak. Ta' èborgol. Administrasi tok. Ta' tao cè' lepas, enjâ' ta' ngartè. Lebih berharga menghina lambang negara daripada menghina lambang agama. Menghina lambang agama, èocol, ta' èborgol. Naudzubillah. Dhâddhi orèng ngrosak akidah nèka. Ngrosak akidah orèng nga' nèka. Mon bâdâ orèng parcajâ dâ' oca'an sè nga' nèka, Al-Qur'an adalah palsu. Èpadâ'aghi bhâreng kètab-kètab sè laèn sè pon bânnya' èrobâna, èpadâ'aghi bhâreng kètab-kètab selain Islam. Silahkan Anda mempercayai Injil, monggo. Silahkan Anda tidak percaya Al-Qur'an, coma jhâ' campur aduk. Dinah la kètab orèng Nasrani, Injil, kètab orèng Islam, Al-Qur'an. Jhâ' dâ'-padâ'aghi nèka, nèka urusan akidah, intabi, hati-hati. Jhâ' noro' bhunten orèng nga' nèka. Ya, akidah nèka dâri lafat akad. Akadda mon rosak, otomatis jual bellina rosak. Akadda mon rosak, nikana jhughân noro' rosak. Maka akidah nèka mon rosak, Islam rosak. Mesthèna harus dihukum seberat-beratnya nèka. Mengucapkan semua agama sama di hadapan Tuhan Yang Maha Esa. Apana sè sama? Coba kemman sè sama? Ngaranèn Ghustè Allah andi' ana' kok. Tuhannya sama. Kètabbhâ ta' padâ kok, dâ' Kanjeng Nabi Muhammad ta' iman kok. Sama. Urusan ajarannya sama, silahkan. Tapè jhâ' dâ'-padâ'aghi. "Innad dina indallahil Islam." Wah, radikal. Lè koca' ècap radikal. Dâgghi' kok la molaè dâ' Taliban ongghu kok dâgghi' la san-mèsan la. Nah, ini kan adalah urusan akidah, politik kayak mainan, silahkan. Mau partai, mau pèlèyan, capres, cawapres, cabup, cawagub, cades, calon desa, sakarep. Ta' noro'-noro' ghulâ. Kèng akidah urusan aghâma, jhâ' coba-coba. Mon bânnè pakarra, mon bânnè ahlina, jhâ' coba-coba omong urusan aghâma. Ya, anèka urusan penting nèka. Nèka pon molaè orèng-orèng ngrosak anu pajhât sengaja èobu, Pak. Ngerosak Islam kalabân cara Islam. Ngerosak akidah, akidana sè èrosak. Sabâb tao orèng Islam rè mon rosak akidana, rosak kabbhi, Pak. Marghâna èkoca' aqad, otabâ aqad. Aqadtumul aiman, otabâ aqadtumul aiman. Ya, hati-hati. Apa kafarana? Fa kafaratuhu it'amu asyrata masakin, memberikan 10 orang miskin, memberikan makan. Bârâmpa kadar rèng sorang dâri rèng 10 nèka 1 mud. 1 mud nèka 6 on. Satengnga kilo pojhul 1 on. Otabâ dâlem riwayat, 1 mud nèka èpadâ'aghi bhâreng napa nyamana, takerran du pè'-pè' tanang. Dâlem hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Wal muddu khiffatuhu mil'ul yadain al-mutawassitain, al-mutawassitatain." Sè èkoca' 1 mud adalah cukup penuh kedua telapak tangan pada umumnya. Dua telapak tangan ngala' bherrâs, tanangnga sè mu'tadil, mutawassit, ya ta' jâ-rajâ ongghu tanangnga, ya ta' nè'-kènè' ongghu. Ya, mutawassit, sedengan. Sampèyan ngala' dâri bherrâs ghellâ', dua telapak tangan nèka èpapolong dhâddhi sèttong, satakerran sanèka, anèka pon cokop untuk 1 mud. Mon sampèyan ngangghuy tèmbhângan 6 on, berarti satengnga kilo ponjhul sanapa? 1 on. saon. Nèka tong-sèttongnga orèng èberri' dhâri tebbhusna sompa rèng sèttong 1 mud. Dalam riwayat Imam Syafi'i ta' mencokopaghi, pendapat Imam Syafi'i ta' cokop hokomma orèng kafarah, kafaratul yamin, memberikan tebusan sompa ghellâ' cokop èbâghi dâ' rèng sèttong, enten. Pendapat Imam Syafi'i nèka ta' cokop. Harus èbâghi rèng 10. Tatangghâna sèra'an, "Apa rèya?" "Anu, engko' asompa." Laghun bâdâ polè, "Apa rèya engko' asompa?" Can sè èberri', "Mandhâr asompa terros bâ'ân." Tongghel orèng èberri' sombhângan corona jâ. Dhâri sè, ya, Bu? Dhâri sombhângan corona, alhamdulillah. Dhâr lanjhângnga omor corona jâ. Dhâr ta' lè-molèya corona, dhâr odi'â terros corona. Toto jâ' panyakèt. Nah, dhâddhi bânnè saperghem sèttong, du perghem èpadhâddhi sèttong. Ya, nèka napa nyamana, hiffatuhu mil'ul yadain al-mutawassitatain. Dua telapak tangan dijadikan satu, mengambil beras untuk ditakar. Lah, ngala'an sanèka nèka ampon cokop èkoca' 1 mud. Paham, ya? 10 orèng, berarti berapa? 5 kilo, ghâbây 5 kilo. Satengnga kilo ponjul saon rèng sorang. Mon pèng 10 berarti 5 kilo lebbi, ya. 5 kilo satengnga. Nèka mon kalambhi, kalambhi sè patot èangghuy. Ta' harus kalambhi. Kennèng jubah, kennèng. Kennèng gamis, kennèng. Kennèng sarong, kennèng. Sè èbâghi. Laghuna sompa polè. Sarong. Donggala, 250, Pak, 350. Sompa polè, BHS. Nah, dhâddhi ta' moro langsung apasa 3 arè. Bâdâ urutanna, tartib kadâ'. Amri ngakan ka rèng 10, tong-sèttong orèng sèttong sanapa? Hah? 1 mud. Ta' andi' sè èberri'na ngakan, adâ'. Au kiswatuhum, kalambhi. Otabâ pakèyan. Ta' andi' pakèyan, ta' andi' bherrâs, au tahriru raqabatin, memerdekakan budak. Ta' andi' sama sakalè. Fasiyam, berarti apasa sanapa? 3 arè. Nèka tebbhusna orèng asompa. Jhâ' maènan sompana. Nèka tebbhusna orèng asompa. Nah, terros, nèka dalil adalah wajib hokomma orèng sè asompa ghellâ', napa? Wajib majâr tebbhusan kaangghuy orèng sè asompa terros ngalakonè apa sè èsompa. Ala yamin, ay ala mahluf minhu. Wallahi, engko' ta' abhâjângnga berjamaah, saompama. Wallahi, engko' ta' sholata berjamaah è langghâr rèya. Terros dâ' remma, asompa untuk kabhâghusân. Kaulâ kadhung asompa ta' abhâjâng neng langghâr nèka dâ' remma. Lah, ca'na hadis nèka, dâ' remma, "Wa ra'aita ghairaha khairan," bâ'na menganggap apa sè èsompa jârèya lebbi bhâghus èlakonè, fa'ti, lakonè. Kadhung asompa, dina. Masalah asompa, bâ'na malessa asompa ta' abhâjâng berjamaah è langghâr jiyâ karna bâji' ka orèngnga, adâ' polè langghâr karo jiyâ tok. Dâ' orèng kok ta' cocok, ta' senneng. Terros tettep bhâjâng bhâi berjamaah è langghâr nèka walaupun sambil asompa, tapè fa'ti. La tekkanè napa? Sompana ghellâ' fa'ti. Napa? Fa'ti alladzi huwa khair wa kaffir an yaminik. La pakalowar napa? Kafarana, tebbhusanna, lakonè apa sè èsompa, walaupun la asompa. Nah, hadis nèka jhughân nerrangaghi para ulama, karna ka'dinto bâdâ lafat amar dâri Kanjeng Nabi, "Fakaffir an yaminik." Dhuli tebbhus sompana bâ'na jiyâ. "Wallahi engko' ta' bhâjâng berjamaah è langghâr jiyâ. Wallahi engko' ta' nyapa'a." Padahal nyapa nèka lebbi bhâghus. Sedangkan sampèyan, "Wallahi engko' ta' nyapa dâ' jiyâ," sompa. Maka karna bâdâ parènta dâri Kanjeng Nabi, "Fakaffir an yaminik, tsumma ati alladzi huwa khair," anèka jumhurul ulama berpendapat arèya parènta bi annahu innama yustahabbu lahu dzalik la annahu yajib. Disunnahkan untuk melanggar sumpah, ta' wajib hokomma melanggar sumpah. Èngghi jhâ' sompa bhârâng sè bhâghus. Kok billahi ta' nyapa? Anu apa kèng sompa billahi ta' nyapa? Pegghel bulâ kè atè. Lo kara kadhung kaulâ sakit nyatu di sini, pon. Nah, kedua, hadis nèka adalah jawazu, dari hadis nèka èngghi panèka wajib hokomma kaangghuy orèng sè melanggar sompa ghellâ'. Dhâddhi sepakat para ulama ta' mewajibkan napa melanggar sompa sè ta' ngalakona bhârâng sè bhâghus, tapè hokomma sunnah. Coma bâdâ tata cara è dâlem orèng sè ngalakonè sompana ghellâ'. Karna dhâbu neng ka'anto riwayat pertama, "Fakaffir, tsumma a'ti." Bhâjâr tebbhusna kaadâ', mara sanèka lakonè. Hadis sè terakhir nèka, hadis sè ketiga ghi' bhuru sè dhi-budhi riwayat dâri Imam Abi Dawud, "Fakaffir an yaminik," tebbhusan, madhi lakonè. Sè pertama, "Fa'til ladzi huwa khair," lakonè kaadâ', baru nebbhus. Berarti dari hadis kedua-duanya ini khilaf di antara para ulama, bâdâ sè adhâbu, "Bhâjâr tebbhusna kaadâ', mèrè ngakan dâ' orèng 10, 10 mud. Binangkana arèya tebbhus tang sompa, baru ngalakonè bhârâng sè èsompa ghellâ'." Fa'ti, tsumma, napa, fakaffir, tsumma a'ti. Bhâjâr kaadâ', kafarah, terros lakonè. Hadis sè pertama, fa'ti, tsumma kaffir, lakonè, baru bhâjâr. Lakonè kaadâ', billahi engko' ta' nyapa. Nyapa kaadâ', mola nyapa, baru tebbhus. Sebagian ulama, dari hadis nèka, enten, tebbhus kaadâ', baru nyapa. Kecuali sadhâjâ sepakat, para ulama, Imam Syafi'i, Imam Ahmad ibn Hambal, Imam Malik, kecuali Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah, carana Imam Abu Hanifah nèka harus napa, takfir kaadâ', makalowar kaadâ' apa sè èsompa ghellâ', baru kemudian ngalakonè parkara sè èsompa. Sè laèn enten, lakonè, terros lakonè kaadâ', nyapa kaadâ', kaangghuy orèng sè ta' nyapa ghellâ', nyapa kaadâ', baru kemudian apa? Majâr kafarah. Ya, nèka tartib otabâ, wal Hanafiyatu ila annahu la yajuzu taqdimu takfir alal hinits ala kulli hal. Menurut pendapat Imam Abu Hanifah, ta' èkennèng hokomma mendahulukan kafarah alal hanatsi. Mendahulukan kafarah, majâr kaadâ' kafarana, tebbhusna, terros ngalakonè bhârâng sè èsompa. Ta' cokop, kata beliau. Ta' sah hokomma jiyâ. Mesthèna langgar kaadâ' sompana, baru majâr kafarah tebbhusan. Pendapat Imam Abu Hanifah. La ilaha illallah. Adapun Imam Hanafiyah, sè Imam Syafi'i, bân a'immah sè laèn, anèka berpendapat, napa nyamana, mendahulukan napa ghellâ', bhârâng sè èsompa ghellâ', lakonè, baru kemudian majâr kafarah otabâ tebbhusan. "Fala yasihhu at-taqdim qabla tamamis sabab," kata beliau, Imam Abu Hanifah. Ta' sah hokomma, apa sè ètebbhus jhâreng ghi' ta' èlakonè? Hah? Jhâreng abâ'na jârèya asompa ta' abhâjângnga berjamaah, terros nebbhusa kaadâ'. Enjâ', bhâjâng berjamaah kaadâ', ongghâ ka langghâr kaadâ', tarajjhâng sompana, baru kemudian majâr tebbhusan. Paham, ya? Nah, ghi' sobung orèng mangkèn, Pak, apasa 3 arè, ya adâ' la. Ngè terro tawa, sè dâteng rèya. Ya, apasa Muharram itu apasa. Apasa tebbhusan itu dâ' remma. Anu, karo urusan bi' Pangèran, rè, kok. Ma' nyaman. Aja, cè'. Lanjut aja, pon aja. Tapè kowakku ghi' tetep bâdâ hisaban nèka. Sampèyan la onèng hokom, la padâ tao molaè ghi' kènè' la. Wah, la sompa, pon, pasa 3 arè. Iyâ, pasa. Iyâ, iyâ, tho, dâggi' la èlang ta' ètemmo. Nah. Dhâddhi hindarèn pasa wallahi. Kenapa? Asompa wallahi. Asompa billahi, asompa tallahi, asompa demi Ar-Rahman, demi Ar-Rahim, demi Al-Malik, demi Al-Jabbar. Demi sèfatta Ghustè Allah termasuk gosam nèka. Padâ hokomma, wajib kafarah. Demi Allah, demi Al-Qadim, Allah sè andi' sèfat Al-Qadim. Demi Al-Hayyu, demi Al-Qayyum. Ha? Sèfat-sèfatta Ghustè Allah ghâbây sompa. Dhâddhi wajib nèka majâr napa? Kafarah. Ala kulli hal, jhâ' sampè' pang-ghâmpangnga sompa. Ya. Jhâ' pang-ghâmpangnga sompa. Dâ' remma kaulâ la èsompa. Iyâ, mon kèra sampèyan bisa ngalakonana, asompa otabâ sesuatu sè penting. Mon bhârâng sè nè-bânnè, mon bhârâng bhâghus, jhâ' ghâbây asompa. Ho, ko' ta' merri' kènjâ, billahi ko' ta' merri'na. Napa sompa ta' merri'na? Terros dâ' remma, berri' bhâi la. Tembhângnga pasa tello arè la jhângkè napa, wah. Salaghi merri'na ghi' apasa. Èngghi malè ta' kèng maènan sompa nèka maksodda. Paham, ya? Nah, mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, ya. Dhâddhi, jhâ' asompa'an, mon sampèyan ta' èpèntè asompa, jhâ' asompa. Khusus orèng adhâghâng, jhâ' sampèyan asompa, karna nèka muhiqat anhul barakah, karna orèng adhâghâng sè ngangghuy sompa nèka muhiqat, èlebbur keberkahan dâri jual beli ghellâ'. Jual beli nèka bhâghus saongghun. Termasuk napa? Bentuk usaha, alako jual beli. Tapè jhughân sangat rentan kalabân penipuan jual beli nèka. Ngèco' tembhângan, ta' jujur, bhândhâ sompa. Selama orèng nèka jujur è dâlem jual beli, ta' bhândhâ sompa. Ya, orèng sè napa nyamana? At-tajirus shaduq, orèng sè tajir, orèng sè adhâghâng, as-shaduq sè jujur, ta' osa sompa. Al-mu'min sè iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, yuhsyaru yaumal qiyamati ma'a syuhada. Ghu-lagghu' neng akhèrat bhâkal èpapolong bi' orèng-orèng sè matè syahid neng dina kiyamat. Orèng sè adhâghâng kor jujur, merghâna è pasar bânnya'na ta' jujur. Bâ'-jubâ'ân kennengngan pajhât pasar, Pa'. Sèttong, orèng binè' akèloy dhâddhi sèttong, nga' dâwet è pasar. Neng mosolla bâdâ satir, masjid bâdâ satir. Palèng bâ'-jubâ'ân kennengngan pasar, karna neng pasar nèka apolong dhâddhi sèttong lakè' binè'. Nomer dua, bânnya'an rèng cara pakka. Bârâmpa jâ? Anu, 50. Ghi' bhuru tabâr 60. Kabit molè, padahal kabit mokka', adâ' rèng nabâr sakalè. Nah, palèng bâ'-jubâ'ân kennengngan sè èkabâji' dening Ghustè Allah, pasar. Ahabbul biqa' ilallah, tempat yang paling dicintai, masajiduha, masjid. Wa abghadul biqa' ilallah, palèng bâ'-jubâ'ân tempat bân sè èkabâji' bi' Ghustè Allah, aswaquha. Jhâ' na-parna è pasar. Mon ta' lo-parlo jhâ' ka pasar. Èngghi, mon parlo ka pasar, mon ta' lo-parlo no apa ghâl-ngangghâl è pasar? Iktikaf è pasar, iktikaf è masjid. Nah, karena pasar nèka kennengnganna rèng bânnya'an cara pakka, bâdâ rèng jujur, kè ngabit sapajuwâ ajân. Can sè anu, "Jhâ' jur-jujur dâ' iyâ, jhâ' kabâlâ mellèna bârâmpa." Engko' èbhândhingngaghi bi' kakè. Ghi artèna, iyâ ta' osa ngarosak dhâghângnga orèng, pon sawajarra bhâi. Masè la sampèyan ta' ngabâlâ, engko' mellèna sabâriyâ, engko' billahi, ta' osa sanèka pon ghi. La juwâl apa bâdân jiyâ, la ta' osa sompa, sopajâ barokah, ya. Selama orèng nèka at-tajirul mu'min as-shaduq, at-tajirus shaduq, at-tajirul mu'min as-shaduq, napa at-tajirus shaduq al-mu'min? Orèng sè pedagang sè jujur, sè mukmin, ghu-lagghu' èpapolong neng dina kiyamat, èpapolong bi' orèng sè matè syahid. Karena orèng sè neng pasar adhâghâng nèka pajhât aperrang kèya, kèng aperrang moso napsona. Jujur rè malarat. Jujur malarat. Dâ' remma ya kadhung anu, abâ' la èolok ustad, èolok kèyaè. Adhâghâng. Sè jujur abit sè paju dâ' remma rèya. Bâdâ rèng ngabâlâ, ya kinaya bhâi, jâ. Bâdâ èlmona, kinaya, jâ. Ya, jâ, ta' bhender, jâ, nèya ta' jujur, akinaya bhâi. Adhu, la nyama ta' jujur, la ta' jujur, masa akinaya ca'na ghulâ. Enjâ' parsemon bhâi, parsemon. Bârâmpa mellèna? Ya, jâ' ngako, jâ' abâ', jâ' mellè, orèng sè mellè. Bâ'na sè mellè kan bârâmpa, jâ' ngabâlâ jiyâ, kinaya bhâi. Anakrèna. Tao anakrèna kakè? Anakrèna. Ya, ghu-lagghu' èpalebbhu ka attong. Attongnga ghulundhur ka naraka. Lho, mè' èpalebbhu ka naraka? Sapa ta' malebbhu? Palebbhu ka attong, attongnga ghulundhur. Jâ' anakrèna, la padâ bhâi. Ya, anakrèna nèka nyamana. Bilâ ta' jujur, pagghun ta' jujur, ta' osa kinaya, apa saparsemon, uwis la. Bilâ ta' jujur, nyama ta' jujur. Ghu-lagghu' sabâ' la mettong, Pa'. Bâdâ mangko neng-enneng jân malaèkat. Sabâ' tong èpaghulundhur ka naraka. Protes, "Apa tang kasala'an, malaèkat? Kaulâ ngajhi bân ghu-lagghu. Ta' let sakalè kaulâ mè' ghi' èpalebbhu." Wè, neng-enneng sè nya'-tanya'an. Bâ'na rè sè anakrèna bâ'na. Ngajhi ka sapa bâ'na anakrèna? Katemmowan bi' kèyaè, kèyaè nakrèna bâdâ ghi' sè ghâriyâ. Kèyaè karèna'an, mon bhârâng karèna'an jâ ta' serra', Pa'. Jâ' bhârâng potong èkarèna. Èsilit, ètambâl, sè nyama karèna'an. Ta' padâ bi' orisinil rowa sè bhidhâ. Mon sè orisinil kan bâri' sowarghâ. Sè karèna rèng jâ' ta' polu ka naraka, la mettong-ngettong aghâlundur ka naraka, iyâ gherreng kèya, ètowap. Nah, marghâna sè anakèra, bilâ sampèyan ajhuwâl-juwâl bellè, ta' osa sompa, ta' osa akinayah, ta' osa parsemon, pokon ko' ta' niyat dhiyâ. Bâdâ rèng nipu, nipu kèng niyatta ta' niyat nipu. Lah, nipu ta' osa niyat, la. Nipu ya nipu, niyat ya solat, niyat ya ngajhi, niyat ya apa. Sè dimma bâdâ rèng dhusa ngalakonana dhusa ghi' niyat, Pak? Sobung. Bâdâ rèng mènta sombhângan, niyatta ta' niyat nipu. Engko' mènta'a pèssè. Titik. Masjid ghi' ta' marè. Èberri' 2 juta, sakalangkong, mandhâr ta' mandhâr rejekkè, mandhâr molè. Ta' èbâghi ka masjid, engko' kan ngoca', engko' mènta pèssè. Titik. Ngabâlâ jâ' tang masjid ghi' ta' marè. Ta' mènta sombhângan ngangghuy masjid engko'. Engko' mènta pèssè. Tang masjid ghi' ta' marè. Ngabâlâ jâ' tang masjid ta' marè. Èberri' jâ' engko' sè mènta. Akrèna. Nganggu Pangèran gendheng dâ' iyâ jiyâ ngara. Mangkèn gendheng-gendheng maso' Pangèran, Pak. Kan èngghi mon can orèng nè èngghi pajhât maso' iyâ ta' iyâ. Jhâ' rèng sè mènta jiyâ, mènta pèssèna. Wis. Ngabâlâ engko', masjid ghi' ta' marè. Madrasah ghi' ta' marè, langghâr ghi' car-kacèr. Ngabâlâ jhâ' tang langghâr car-kacèr. Ta' mènta sombhângan engko', engko' sè mènta. Mènta pèssè èberri' 2 juta, iyâ tang rejekkè. Iyâ nyaman lakona kèng ghi. Ko' terro ghi sangghun iyâ jiyâ. Kèng ta' nemmo sè dheng-gendheng apa polana. Jhâ' Pangèran èlmo è dâ' iyâ. Èlmo apa jiyâ, Pak? Èdheng-gendhengnga Pangèran. Mè' cè' nyamanna adheng jhâ' Pangèran èdheng-gendheng. Moso Pangèran mon gendheng, Pak. Cè' Pangèran lebbi tao. Dhâddhi mon maksiat ta' osa niyat la, na. Yâ. Enjâ' engko' azina jâ ta' niyat apa niyat idkhalus surur. Waduh. Polana ta' paju abit jâ. Dhâddhi belli bi' engko'. Dimma bâdâ ngazina idkhalus surur? Hah? Niyat mabhunga, nèser malè padâ bi' kancana. Kancana paju kabbhi jâ tho' ta' paju. Nèser engko' ta' tèghâ. Tadâ', èbelli bi' engko'. Oh, bulus, jâ. Ta' osa niyat mon jhubâ'ân, molaè ta' jujur, la ta' jujur. Ta' osa adâ' niyat-niyatan jâ adâ', Bray. Anu kassa. Apa nyamana, Wali Songo nèka ngadu ajâm, tangan niyat, "Bân ghi' ta' dhâddhi bâli nèro Wali Songo." Bâ dhâddhi bâli ngadâ' ra. Dhâddhi bâli nèro. Jhâ' rèng Wali Songo ro la pon la adâ' niyat dâ' remman. Nah, sampèyan jhâ' rèng la ghi' bâdâ niyat, napa nyamana niyat, ta' pa niyat napsona ghi' nangan. Nada dan dakwah. Sè pentèng kan, wè, Pak, la nada, yâ la nada. Ada yâ la dakwah, yâ la dakwah. Jhâ' bur-cambur. Jhâ' bânnya' rèng ta' abhâjâng kok. Nada dan dakwah. Dhâddhi, ala kulli hal, yâ bhender sè tao niyatta coma Ghustè Allah. Coma mon kèra aponan, ta' osa na-karèna, Pak. Ta' osa na-karèna, yâ. Ta' osa na-karèna, Pangèran nèka lebbi ngaonèngè. Dhâddhi, mon kèra ta' jujur, bilâ ta' jujur, bilâ orèng nèka, kecuali mon kabhâghusân niyatta, èsèrrep kabhâghusânna, saè. Nyoro orèng, jhâ' kabâlâ engko', sèngko' orèng kona bilân, mon asodako, dhâng-kadhâng, maaf, kaulâ nuwun sèbu, nyarè orèng sè ta' katèngal marèpatta. Malè ta' tao sapa sè aberri'. Otabâ nyoro orèng, yâ, bâghi dhissa. Kabâlâ dâri bâ'ân, sanèka. Sakèng notobhâ kamon, sè enjâ'. Bâdâ bherrâs bâdâ tolèsanna. Wah. Amplop bâdâ tolèsanna. Dâri panitia, nyango'na bârâmpa, maghi bâdâ tolèsanna. Bhâsa Inggris, Ma', mènta Fatihah bâdâ tolèsanna, "From Ismail." Wah. Uta' 5.000 èssèna. Pèso'na rè dâ' remma. Wah, bhâsa Inggris, "From Ismail." Kaulâ marè, èsangowèn orèng jâ bâdâ tolèsanna dâ' iyâ. Ngara kalabhi rèng amellè'an, rèng ngaracan ko'. Adhu, la ta' ngennèng ca'na kaulâ. Ngèrèng pajhât. La bâdâ tolèsanna "From Ismail." Ya, berarti kancana Ismail abubu. Kalèro bâgi ka kèyaè. Oh, wis teppa' la kèyaè dhâddhi Ismail, moro Yai Ismail. Teppa' ta' ngennèng, Om, jâ nyamana Om ta' ngennèng. Kaulâ ta' ca'-ngoca' ka supir, ka kanca ta' ca'-ngoca', pancet ka supir tettep. Sanèka kèng ngoca', "Jhâ' ter-bhânter," sanèka kaulâ. Tako' bâdâ rèng nabâng, can dhibi'. Adâ', tolo sampè' dâpa' ka Pasuruan. La ilaha illallah. Mala kennèng Prom Ismail dâ' remma. Sapa ngoca' nyaman dhâddhi kèyaè terro tawang, è? La ilaha illallah. Oh, jhâu no, wa', dhissa. Malang Selatan dhissa, wa'. Oh, dâ' Lao' Gondang Legi, wa'. Alhamdulillah, aobâ Ismail sè can ko'. Muhibbullah aobâ Ismail. La ilaha illallah. Oke. Ta' osa aberri' catetan dâ' iyâ jiyâ la. La enjâ' niyat malèyan. Ta' osa sanèka pon la niyat la. An-niyah matiyah. Niyat nèka adalah kendaraan sè madâpa', ya. Sè madâpa'. Dhâddhi mon bhârâng jhubâ' la ta' parlo niyat ponan. Dhâddhi jhubâ' kèya. Mon kabhâghusân parlo niyat, niyat i'tikaf, niyat asiwak, niyat apasa, parlo niyat. Mon maksiat ta' parlo, nyoko' niyat ta' dâ' iyâ. Ta' parlo, ta' parlo niyat mon bhârâng jhubâ' jiyâ, ya. Yo asompa jâ ko' ta' niyat apa ko'. Iyâ niyat asompa bâ'na jâ la, jâ tojjhuna ka kèya asompa. Kecuali sompa ghellâ' tableccar, otabâ ta' sengaja asompa, ta' wajib majâr kafarah, ta' wajib makalowar napa, berri' ngakan ka rèng 10, mèrè kalambhi, mèrè kan budak, jhughân ta' wajib apasa 3 arè, mon ta' sengaja. Enjâ' ko' ta' sengaja. Ngoca'an ka orèng ta' sengaja. Kèng asompa tok, iyâ sengaja bhâi. Enjâ' ko' ta' niyat asompa, engko' nyebbhut jâ, engko' niyat, "Ya Allah," dâ' iyâ kèng, "Billahi, ya Allah." Èngghi dhâddhi sompa kèya. Nèka nyamana lafdzul qasam nèka. Mon adzikir ya jhâ' billahi. Ya Allah, ya Allah, sanèka ya. Nèka napa? Hukum daripada orèng sè narajâng napa sompa. Nah, moga dhâddhi èlmo sè manfaat. Nah, na'-ana' jhâ' bhâlâjhâr asompa, Pak. Nah, mon asompa ana' sampèyan ghighiri. Wallahi billahi, malè ta' sampè' towa biyasa asompa. Ya, ghighirin mon asompa, mon parlo seltè'. Jhâ' biyasa kèya asompa. Nah, ya. Bapa'na jhâ' asompa jhughân. Karo ngaranana kento asompa. Kento pon, billahi ta' kento, ko moso' nyama Allah Ta'ala arè ghâbây alasan ta' kento ajhâ'. Kanjeng Nabi pun, nah, terakhir nèka, Kanjeng Nabi pun pernah napa nyamana sèttong bâkto èparèngè dhâ'âr sareng orèng. Kanjeng Nabi èparèngè dhâ'âr, asya', makan malam. "Idza atal asya wal isya, quddimal asya." Mon dâteng bâkto makan malam bi' bâkto isya, maka èpakadâ' makan malemma, malè bhâjâng isana sampèyan ta' kèr-pèkkèran ka nasè'. Bâdâ sampèyan abhâjâng isya, bâdâ rèng aberri' rebbhâ, kakan kadâ'. Mola kennyang, baru bhâjâng isya. Tako' sampèyan Allahu Akbar, bâuna nasè'na tako' maèlang dâ' khusyu'na. "Idza atal asya wal isya, quddimal asya." Mon dâteng salat makan malam dan salat isya, mon asya makan malam, isya nèka salat isya, maka quddimal asya. Asya'na kadâ'. Kanjeng Nabi salat isya. Bâdâ orèng aberri' asya, aberri' makan malam. Dhâ'âr kabbhi para sahabat. Hah? Dhâ'âr kabbhi para sahabat. Teppa' nga-tengnga'anna dhâ'âr, bâdâ akento', Pak. Tut. Sahabat rammè. Wah, ta' ghenna bâdâ Kanjeng Nabi akento'. Sapa ngarane kabbhi? Ngar palèng rowa, mon dhâri dimma sè dhâri saja, mon dhâri, ta' ètemmo dhâri dimma asalla kento' rèya. Wis, pokokna dhiyâ. Sapa sè awudu, berarti sè akento'. Sompek sè akento', dâ' remma rèya. Nèka lho, kebijaksanaan Kanjeng Nabi bâdâ ka'anto. Kanjeng Nabi kèng coma ta' kennèng ghâbây landasan hukum, karena Kanjeng Nabi jabr khatir nèka. Ta' matodus orèng. Kanjeng Nabi langsung manjheng, "Man akalal jazur falyatawadda." Sapa sè ngakan dhâghing onta, awudu kabbhi. Wudu kabbhi, ta' ètemmo ko masa akento'. Coma nèka ta' ghâbây istimbat hukum. Dhâddhi orèng sè ngakan dhâghing onta ta' mabatal wudu. Sè mabatal wudu ghi napa sè mubtilatil wudu. Ngakan dhâghing ta' termasuk, karena Kanjeng Nabi bânnè aberri' syariat, aberri' hukum. Karena dalam rangka sakèra orèng rè ta' todus. "Man akalal jazur falyatawadda." Orèng sè ngakan dhâghing onta wudu kabbhi, wudu kabbhi, ta' ètemmo sè akento'. Nah, nèka sèfatta Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ta' matodusan orèng. Coma ta' kennèng ghâbây landasan. Hanya bagian, bâdâ sebagian kecil, manabi ta' sala, bâdâ sè berpendapat pajhât dhâghing onta mabatal ka wudu karena hadits nèka. Tapè hadits nèka pendapat sè kowat, ta' bisa aghâbây landasan hokom, karena Kanjeng Nabi ta' berri' hokom sa'at nèka. Coma dalam rangka ta' matodus orèng-sorang sè awudu ghellâ', sè akento' ghellâ' sèngghâ awudu kabbhi, ta' ètemmo kemma sè akento'. Nah, ghi, dâ' remma todus, Pak. Pas kacèddhit dâ' iyâ, iyâ. Sala la orèng tèdung akento'. Èlo' ghellâ', ghellâ' kèya, ha, ta' tao jâ' abân sè èlo' ghellâ'. Marghâ mon ngajhi jâ' tèdung. Tako' nanca' bi' hes-tahes jiyâ la. Biyasana sè wa-towa jiyâ, sè nyanyi nanca' kento'. Sabâ' essilla ro la tèpès la, kellèp ro la anu la, lodho' dâ' la. Dhâddhi ta' kowat, panahanna ta' kowat. Karena nahan nèka jhughân nè'mat. Tamba towa, tamba panahan nèka tamba tadâ'. Sampèyan bisa nahan kemmè, sabâb sampèyan ghi' sehat. Sampèyan ta' sehat ta' kèra kowat nahan kemmè. Atanjhurân è man-dimman, Pak. Sampèyan jhu padâ ghi' kowat nahan, ghi' èberri' jhujhu, jhujhu rè nè'mat. Mon ta' èberri' jhujhu. Huh, jâgâ rèna mapit mon langsung cèbèk, jâjâl. Jâ' ko' ta' jâgâ, engko' atraka, tapè bâdâ rèna, apa mon dâ' iyâ? Sampèyan polana cèbèk, jhujhu rè tamaso' nè'mat. Yâ, mon ghi' sehat, abâ' rè ghi' bisa nahan, tapè mon la towa ta' bisa nahan, Pak. Ta' bisa acèrècètan ongghu. Yâ, mon towa la ta' osa ngajhi, la ta' osa acèrècètan. Neng bungkona bhâi la. Nah, yâ. Dhâddhi, molaè dâri masjid, entara dâmma, entara masjid la towa. Prèt, prèt, prèt. Akento', enjâ', ta' akento' engko'. Ghi' bhuru jâ' engko' ngala' 10 kalè bulu ghellâ', mon karo ghi' neng duwâ'ân karè bâllu'ân, cong, ko. Towana engko' bi' bâ'na, kadhâna engko' akan bujâ, cong, ko. Towa ta' kennèng bâlâ. Engko' ngala' bulu bârâmpa 10 ghellâ', èbitong neng tello'an ghi' bhuru, ghi' karè pètto'an, seddheng ko' ka masjid dhâggi'. Palèng ghi' soso' karè duwâ'ân dhâggi', ghi' neng antang budu, yâ. Nah. Arè napa mangkèn? Sabtu ghi' tangè ka hadrah. Nah, wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفق ترتضي قول وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، واغفر واستر وأنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء. اللهم اهدنا بهداك. ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله أجمعين، كافة الأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها برها وبحرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى صاحب هذا المقام الجد عبد زوجته الوالد أحمد خليل عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي، آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا أنت التواب الرحيم، وارحمنا يا أرحم الراحمين، واغفر لنا يا خير الغافرين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا